Helo a chroeso i'r stand lath. Fy enw yw Mathew. And I'm Helen. Dewch gyda ni gael look rownd y ffarm. Mae diwrnod ni'n dechrau, gwlatch wedi hanner awr I wech yn bore. Ni'n dymas I odro da. Wedyn byddwn ni'n bwydo da yn y gia, neu byddwn ni'n troi'n mas i'r ca wedyn ni yn ystod yr haf. A wedyn ni nôl I odro wedyn ni am hanner awr I 4 y nos. A cwbl wedyn I benni erbyn hanner awr I wech, gweithio ni. Mae buwch odro mewn diwrnod ar y diet sydd yn ei fan hyn yn godro tua 25 o litres mewn diwrnod. A mewn blwyddyn mae hwnni rhwng tua 8,000 o literi mewn blwyddyn. A buwch yn go special, mae gyda hi 4 rhan ystumog. Yr abomesum, yr omesum, y rumen a'r reticulum sy'n galluogi I fita sylwair a droi yn llath. Mae llw'n cael ei eni a mae fe'n symud mlaen nes byddwn ni'n alw e'n drisiad ifanc nes bod I tua blwydd oed. O fy ni wedyn mae'n cael ei galw'n drisiad neu mae rai ardaloedd yn galw ni'n anner. A wedyn o fy ni wedyn fydd hi'n fynd gyda'r tarw a bydd hi'n dod â llo. A ar ôl hynny wedyn bydd hi'n drisiad am flwyddyn eto, drisiad odro, a wedyn bydd hi'n dod yn fuwch wedyn ar ôl I ail llo wedyn ni. Wrth gwrs mae llawer o breeds gwartheg I gael. Y rai penna sy'n cael ei godro ffordd yw'r Holstein, y British Friesian, y Jersey neu'r Guernsey, a'r Brown Swiss hefyd. Mae bach o waniaeth I gael rhwng buwch odro a buwch beef wrth gwrs. Mae'r buwch odro wedi cael ei bridio ar gyfer rhoi llath I ni, a mae'n gallu cynrychu lot o lath. Mae'r buwch beef wedyn yn aneifel sy'n rhoi pwysau arno, bach yn dewach, a ddim yn cynrychu gymaint o lath, so mae'r egni sy'n mynd I gynrychu llath yn buwch odro yn mynd I rhoi cig a braster arno ar buwch beef wedyn ni. Felly mae buwch yn ddibynnol iawn ar ffermwyr. Dim ond i'w bwydo hi a rhoi dŵr iddi. Ond wrth gwrs hefyd, y buwch odro angen godro. Fydd hi'n sal os nag eith I godro. A wrth gwrs wedyn os yw buwch yn sal hefyd, mae'r ffarmwr yn disgwyl y reoli, yn rhoi moddion iddi neu injecto iddi beth bynnag sy'n angen. A hefyd y ffarmwr sy'n gwneud siŵr bod dim byd yn ymosod ar yr anifeiliaid a bod dim niwed yn dod iddyn nhw. Felly mae'r buwch yn ddibynnol iawn arno ni fel ffermwyr. Felly wrth gwrs gyda godro unrhyw wartheg, mae y TB yn gallu bod yn tipyn o benbleth hyn I gyd. Mae nhw'n gallu dala fe o'r moch deiar neu bwch y danas. A mae fe'n ymledu rhwng y gwartheg a ar ôl gael ei testo a bod nhw'n cael ei pigo lan bod TB gyda nhw. Yn anffodus mae rhaid I rheini fynd i'r lladddi a bydden nhw ddim yn cael aros ar y fferm dim ragor. Felly ar ôl I buwch benni godro, mae bywyd godro wedi dod I ben, fydd hi'n cael mynd i'r marchnad neu i'r lladddi a bydd hwnnw'n cael wedyn I gynhyrchu ac yn troi yn gig wedyn ni gyd yn bita wedyn ni. Mae sawl waniaeth math o gig yn gallu dod oddi ar buwch. Pethau ydych chi fel joints cino di sil os ydyn nhw. Rhywbeth arbennig ar gyfer slow cooker, neu sticks, mince, dice. Mae lot o waniaeth cymalau. So beth sydd 'da fi fan hyn yw rump. Mae hon yn ideal ar gyfer cino di sil. Neu wrth gwrs maen nhw'n cael ei torri ar gyfer sticks. Godro da gynta, ni'n sychu'r cadeirau, ni'n godro, a wedyn mae'r llath na yn mynd trwy'r pipework I gyd i'r tank. A o fan I wedyn bydd e'n cael ei dynnu lan i'r shed lath fan hyn, ble byddwn ni'n pasteuriso'r llath. A wedyn pinnau os angen separato'r llath neu hifen neu bido, a wedyn mae'n cael ei oeri a'i ffiltro fan hyn wedyn ni. A pan bydd popeth yn barod wedi oeri, bydd e'n gymryd mewn i'r peiriant sy'n tu ôl fan hyn, a mae pobl yn gallu dod a prynu'r llath. So, fel chi'n gallu gweld, mae dwi ddim yn bell o dod o'r parlwr godro I fan hyn, ond rhyw cwbl o lathib sy'n rhwng I fan hyn. A hwn yw'r agosaf I gewch chi, yw'r llath straight o'r buwch. So pan greiddoch chi'r stand lath fan hyn, y peth cyntaf I wneud wrth gwrs yw'n mynd I brynu botel. Mae'r botel a chi'n prynu ddi a mae gyda chi am byth wedyn, yn ôl a'i pryd bynnag chi'n moyn. So chi'n agor o drws, chi'n talu amdani, a wedyn chi'n symud draw i'r peiriant llath. Chi'n talu'ch arian, either gyda cynogau neu gyda carden y diwrnod yma. A chi'n dewis faint chi'n moyn a pwy lath ych chi am. Chi'n gwerthu llath cyflawn a hanner sgim.
A wrth gwrs gallwch chi adio waniaeth blaser iddo fe, pyn o'ch chi strawberry neu chocolate neu white chocolate and raspberry ar y funud. Chi'n adio hwnnw at y llath a chi'n rhoi gwrdd cymysgad iddo fe a gael ysgytleth. Wrth gwrs mae mudiad y ffermwr ifanc yn mudiad arbennig i fod yn rhan o. Cymryd rhan mewn stock judging, eisteddfodau a cystadlaethau rali. A yn sicr mae wedi rhoi lot o adnoddau i fi gael defnyddio mewn bywyd, disgwyl o'r stoc, hefyd y gwaith llaw o ran gwaith cod neu bach o bopeth, really. Does dim terfyn i beth mae'r ffermwr ifanc yn gallu gwneud i bobl. So mae fe'n arbennig a mae gofyn cymryd rhan.